Felly mae mudiad y ffermwyr ifanc yng Ngheredigion yn fudiad yr aelodau, yr aelodau sy'n rhedegau a'r aelodau yw graidd y mudiad. Pan ddath y pandemig, fe nath e wneud newid byd dros nos I ni. Felly, o'n i'n cefnogi'r gymdeithas wrth wneud pethau chmod, ymarferol fel casglu prosgripsiwn, casglu bwyd ar gyfer yr henod, wneud unrhyw un oedd ddim yn cael mynd allan. Os gwrs, trwy'r pandemig, oedd ddim cystadlu, oedd ddim cwrdd fyny, oedd ddim byd I gael ymlaen dyn ni. Oedd ddim ni'n bwnsyn o bobl sy'n licio cymdeithasu, oedd ddim y cyfleoedd I gael. So, oedd ni ati wedyn, neu cymryd o'n i'n gallu o ben yn hunain, amsoddi serwedd, ond hefyd gweithio gyda Sir Ceredigion. So os oedd na rhywun yn rhyw ardal specific, byddwn i'ch a gweud wrth glwb wedyn specific bod angen help neu cysylltu gyda'r person yma I helpu allan. Ni yn mudiad sy'n moyn rhoi nôl i'r gymuned, a fi'n credu trwy'r prosiect yma, nath ei dongos i'r Sir gyfan bod ni yn gallu neud ni.